Dagi i tebda. La vidéo. Ṣafi, d avidyu txedmeḍ, kul nxeddem akka. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ass-agi wwiɣ-d tamedlist neɣ une bibliothèque, ma nezmer ad d-nini. Imi d tamɣart n lḥerma, d tamɣart yettwassnen s udawi-agi n Leqbayel, neɣ s la médecine traditionnelle, ulac lṭufan ahat ur tmusaw ara yeḥla, ulac tameṭṭut ur d-nerzi ara ɣur-s, ulac anwa ur nesqerreb ara s axxam-is, ur s-d-terriw ara s lferḥ, i wakken ad d-tefk tamusni-s ɣef wayagi. Tinebgit-nneɣ n wass-agi d xalti Mbarka At Ḥemmic. Azul fell-am a xalti Mbarka. Tanemmirt-im imi tqebleḍ inubgan-inu, terziḍ-d ass-agi ɣur-neɣ i wakken ad d-temmeslayeḍ. Ih, tanemmirt. Ṣaḥit a xalti Mbarka, ihi ad fkeɣ awal srid i wakken ad d-temmeslayeḍ, nniɣ-d tettwassneḍ akka s udawi-agi n Leqbayel, afus-im yelha akken qqarent, akken qqaren Leqbayel. Ad d-nebdu yiwet yiwet kan a xalti Mbarka, am akka tettwassneḍ, nniɣ-d ttawin-d akk igerdan imecṭaḥ neɣ lṭufanat ar ɣur-m, ticki ara sɛun tiṭ. Ḥku-yaɣ-d a xalti Mbarka, amek i txeddmeḍ irkelli i wakken ad tekkseḍ tiṭ i lṭufan? Tura ad d-zwireɣ deg win n tegḍiḍt. Ad d-zwireɣ di tegḍiḍt umbeɛd ar tiṭ? D acu d tagḍiḍt qbel a xalti Mbarka? Tagḍiḍt, ma iḥess lṭufan yettarra, iḥuss taɛebbuḍt-is, nnḍent wallen-is, d tin i d tagḍiḍt. Rna mi s-kkseɣ tagḍiḍt, ad iruḥ, ad s-kkseɣ tagḍiḍt, ad s-ḥukkeɣ s lebṣel, ad s-kkseɣ ay iṭij ɣerreb, ay aggur qerreb, tagḍiḍt n lṭufan-agi tedda d lmeɣreb. I lebṣel-agi, semmeḥ-iyi a xalti Mbarka, txedmeḍ deg uqemmuc-is, neɣ? Xas d aman. Aman n lebṣel. Akka, aman n lebṣel. Ad s-ḥukkeɣ, s-ḥukkeɣ telt merrat, rebɛa merrat. Ma tekkes, azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-yuɣal, ad s-ɛiwdeɣ, d ayen yeḥla. Tagḍiḍt. Arju a xalti Mbarka, semmeḥ-iyi, ḥellun lṭufanat mi ara sen-tekkseḍ akka tagḍiḍt? Dayen. Ur ten-ttawin ara akk ɣer ṭṭbib, tebɣiḍ ad d-tiniḍ tekkes-asen akk tegḍiḍt-agi? Tekkes-asen tagḍiḍt. Ad d-nuɣal tura ɣer tiṭ, a xalti Mbarka. Amek ara tfaqeḍ belli aqcic yesɛa tiṭ di tazwara? Tura aqcic ad yettru deg yiḍ, ad yettduqqus. D win i d tiṭ. Ṛebbi wi t-yeẓran. Yezmer tella tiṭ n leḥmala, tella tiṭ. Ih, tella tiṭ n leḥmala, tella tiṭ n leɣcac. Ttektiliɣ, ṭelqeɣ. Mazal tiṭ n leḥmala, ma tenqes tiṭ taberranit. Ad ktiliɣ, nezwir Ṛebbi, nessegra Ṛebbi, subḥanu, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin, walḥemdulillahimin, Ṛebbi lɛalamin, ṛṛeḥman ṛṛaḥimin, maliki yawmiddin, iyyaka neɛbudu, iyyaka nestaɛin, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, ṣṣiraṭ lladina anɛamta ɛalayhim, ɣayr lmeɣḍubi ḍḍallin, amin. Qul aɛudu bi ṛebbi nnasi, ilahi nnasi, maliki nnasi, min carri lweswasi lxennasi, alladi yuweswisu fi ṣuduri nnasi, lǧennati wennasi. Wagi yettma s Leqran i tebɣiḍ ad d-tiniḍ a xalti Mbarka? S Leqran i ttekkseɣ tiṭ. Ad s-kkseɣ a yelli berdayen telt merrat. Ara s-ɣreɣ Leqran-agi, ad uɣaleɣ iman-ik ksileɣ lemleḥ-nni, ad t-afeɣ yuɣal s amṭiq-is. Yettma dayen tekkes-as tiṭ i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ih, tazwara ad yili izad wannect-a. Ad yuɣal, yettuɣal-d alamma d laṣel-is. Alamma d tiyersi-nni cuddeɣ akken. Atan tekkes-as. Ttruḥun medden, ttuɣalen d wiyaḍ, ttruḥun medden, ttuɣalen d wiyaḍ. Ttafen fell-am i tebɣiḍ ad d-tiniḍ tettekkes-asen tiṭ-nni? Ah, tettekkes-asen, ḥellun. Ulac win d-yusan ur yeḥli wara, ulac win d-yusan ur kkseɣ-as tagḍiḍt yeḥla. Ya, timellalin waqila sexdam daɣen timellalin. Ad zziɣ tlata tmellalin. Akka sebɛa, akka sebɛa. Tiṭ ad tuɣal ar bab-is, lṭufan-agi d-yuɣal di leɛqel-is, lqun Ṛebbi d leḥbab-is. S ufus n Ṛebbi, s ufus n lmalayek. Ad s-iniɣ awi-tent, Zzi-tent akka sebɛa, akka sebɛa, sers-itent sennig uqerruy-is snat. Yiwet sers-itt di berra, tamellalt d sani yetran, ɣer ɣellben sebɛa ṭṭebbat n uɣrab. Wagi d lṭufan. I imeqqranen, xalti Mbarka, tettaɣ-iten tiṭ neɣ d imeẓyanen kan meḥsub i iseɛɛun tiṭ? Nettaɣ-iten. Ula d imeqqranen seɛɛun tiṭ? Anaɣ ihi ur seɛɛun ara. Amek ara tfaqeḍ amdan ameqqran ma yella yesɛa tiṭ? Ad s-zziɣ akka, ad t-afeɣ inqes. Afeɣ inqes s tadest. Ad t-afeɣ inqes s tlata iḍudan. Ad t-afeɣ yetteqraḥ-it uqerruy-is, ini iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Ula d lṭufan, ma iqerḥ-it uqerruy-is, yetteqraḥ-iyi uqerruy-iw. Kan ad tḥusseḍ, ma tḥusseḍ tayet-im, ad afeɣ tayet-iw tqerḥ-iyi. Ma tḥusseḍ idmaren-im, ad afeɣ qerḥen-iyi yidmaren-iw. Akka. Ay, Tanemmirt, xalti Mbarka. Daɣenni, cukkeɣ même ula d tilawin-agi daɣen ur d-nseɛɛu ara dderya, ahat aṭas i d-yettrazun ɣur-m, amek i s-qqaren akkenni? Tura ttebbibeɣ-asent. D acu akken isem-is wawal-nni, taḍuri-nni? Taḍuri. D acu-tt tḍuri-agi? Taḍuri d tabeckurt, ad tekkseḍ akka d taɛebbuḍt-is, ad teddmeḍ tagecrurt-nni, winat, tallak-nni aḍraf, ad tegreḍ taftilt, ad s-tefleḍ, ad s-tegreḍ akka, ad tesrusuḍ. Almi sebɛa. Sebɛa. Ad tekker, iniɣ-as ečč tamellalt n lkemmun ṣṣbeḥ zik ɣef lefḍur. Ad ternu, ad teɛdel cwiṭ n leḥwal. Isentay d lkemmun. Kemmun-nni ad tečč tamellalt n lkemmun ṣṣbeḥ. A yelli, ad ternu cwiṭ n leftat mi nesfwas. Ad ternu ad teččaḍ lebṣel d ticcert. Ad tili-k-d akk ccfa. Ḥellunt a xalti Mbarka, neɣ tigi ahat ttruḥunt ar ṭṭbib daɣen, ttkemmilent ttruḥunt ar ṭṭbib? Ala, ttruḥunt ar ṭṭbib. Ḥellunt? Ḥellunt. S ufus-im, yelha ufus-im, ttafent fell-as. D afus n Ṛebbi. S lemɛawna n Ṛebbi. Nettbib Ṛebbi ad aɣ-iɛin. Nettbib Ṛebbi ad aɣ-iɛin. Yella Ṛebbi. Yella Ṛebbi, netta i yettɛinin. Daɣen, tanemmirt a xalti Mbarka, daɣen nemmeslay yakan ɣef lehlakat-agi akk n Leqbayel yettwassnen akka, lqu, d acu-t lqu, neqqar akkagi telqiḍ, ad s-tiniḍ i yiwen telqiḍ neɣ yewwet-ik lqu. Ma ara teččeḍ ayen idehnen, ma ara teččeḍ tisent, iẓidanen, ad tafeḍ yezzi lɛeql-im, yettxettib wul-im. Ad k-id-teccef tidi. Ad tɛeddiḍ ad tesweḍ cwiṭ n cciḥ, ad tesweḍ kra tarẓagant, ad tesweḍ, ad am-yekkes. Ad yezzi lɛeql-im, ad texciwteḍ. Ma i d-tekker ad teswiḍ wagad-agi, ad teḥlu. Ad k-yekkes s lqedra n Ṛebbi. Ih, s Ṛebbi, mačči d nekkni. A yelli. D aya. Xalti Mbarka, tettamneḍ akk s leḥcawec-agi neɣ tiḥcicin-agi akk n Leqbayel sseḥlawen? Sseḥlawen. Xir n ṭṭbib i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Yella ṭṭbib, yella Ṛebbi, yella ṭṭbib. Meɛna yella wayen yettdawin tiḥcicin? Yella wayen yettdawin tiḥcicin-agi. Mačči d am-iniɣ ad kkseɣ lmektub-is i ṭṭbib. Yella ṭṭbib ad m-d-yefk ddwa ad teḥluḍ. Yella wayeḍ-nni, tiḥcicin akka tesweḍ, ma tesɛiḍ ara wala ad tesweḍ ad teḥluḍ. Ṛebbi yettak-d ccfa. Kemm tettebbibeḍ Ṛebbi, ih, ini-as akka ttebbibeɣ, Ṛebbi ad iɛin. Yettɛini. Hata a yelli. Tanemmirt a xalti Mbarka, afus-im yettwassen d ddwa ḥellu. Ur ẓriɣ ara deg taggara ma yella tzemreḍ ad tefkeḍ akka asefru neɣ ayen, imi Allah ibarek tettwassneḍ akkagi, teṭṭfeḍ di tjaddit, teṭṭfeḍ di teqbaylit. Ad ṭṭfeɣ di tjaddit, ṭṭfeɣ. Ad d-mleɣ akka tlata isefra kan, wiyaḍ aṭas. Ma d tamacahut ay kus ad tt-id-mleɣ. Ncallah. Timucuha ssneɣ aṭas. Ncallah. Ihi awi-d isefra-agi tessneḍ akka ass-agi. Ad am-d-iniɣ, a win yeṣṣaṣan la itess, ma d nekkni nuyes, kkreɣ tafat a lwali. Deg wul-iw la tceɛɛel tmes, ara tṛeqq weḥd-s, ṣebreɣ-as ugar texsi. A Sidi Mḥend Umwalek, nenna ɣur-k, ad taɣeḍ awal-ik nenna-k. Am yeɛfu Rebbi, rnu-d wayeḍ. Neɣ a Rebbi nḥu, sseɛd la tbeṭṭu, ili-k d aḥbib sɛu nnif. Abeɛḍ tefkiḍ-as di zzhu, taryalt n duru, terniḍ lwajeb-is ɣef lkif. Abɛaḍ teǧǧiḍ-t yettru, yettnaji ideɛɛu, kkes-d tasɣart-is si lḥif. Qessam icerreg-as leqlam, leǧwahi meɣban, amezwaru d nekkini. Abɛaḍ yefka-as zzhu, d tayet anda ur uɣalen mačči akka. Abɛaḍ tefkiḍ-as lha, yeɛreq wagi. Maɛlic a xalti Mbarka, wayeḍ. Neɣ qessam, nniɣ-as qessam icerreg-as leqlam, leǧwahi meɣban, amezwaru d nekkini. Lebɛaḍ seggmen-as wussan am lexla mexxem, mačči am nekkini, Ala, lebɛaḍ seggmen-as wussan am lexla mexxem, mačči am nekkini. Inka lmelk igenwan, leḥbab d imawlan, yeɣli-d yir aseggas fell-i. Am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Tanemmirt xalti Mbarka, ɣas akken tḥus, ɣas akken teɛya ciṭuḥ, tedda deg leɛmer, Allah ibarek, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Maca teqbel, terra-d tiɣri-nneɣ, tusa-d ar dagi, tessawel-as-d teqbaylit. Mkul mi ara s-d-tessiwel teqbaylit i xalti Mbarka, tettarra-d tiɣri, imi nniɣ d tanedlist neɣ c'est une bibliothèque n teqbaylit. S teɣzi leɛmer-im i tikkelt-nniḍen a xalti Mbarka. Tanemmirt-im imi tqebleḍ leɛraḍa-nni-inu. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.